يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Тахан вай хьоахаде дола хӀама да иман дилла вола саг, бусалба саг ший даьша дола къиношта цо тоба де дезаш хилар. Из тоба яхар меттага диллачул тӀехьагӀа цун маӀан الرجوع, юхаверзар да из. ШарӀан диллачул тӀехьагӀа ший хьадаьш дола къинош дита-дита, цу къинойх дӀа а вийрза, АллахӀа тӀаверзар да из, цу АллахӀа мутӀахьа хургволаш. Из тоба къоабал хургдолаш Ӏаламнаха бехкамаш оттадаьд. Хьалхара бехкам ба ихлас, то есть условеш оттаяьй. Хьалхара бехкам ихлас, из тоба цӀена Даьла духьа дар. Наха хьалхашка ца дар, е наха хьалхашка аз тоба даьд аьнна ца алийта, е са сага кхайравенна, иштта юха ца оалаш, цӀена Даьла духьа цо тоба дар да. ШоллагӀдар, шоллагӀа бола бехкам الندم على ما حصل. Ший хьадаьш дола къинах из дехкевалар да из. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, الندم توبة йоах. Дехкевалар из тоба да шоана. КхоалагӀдар الإقلاع من المعصية التي تاب منها. Ший хьадаьш дола къа, цо из къа дитар да из йоах. Цу къинах из ӀацӀенвалар. То есть саго къа деш хилча шин тайпара хул из. Цхьадар хул нахаца хоттаденна, наха хьакъаца хоттаденна, нагахьа масала цун рузкъа лочкъадаь дале, е сийна тӀакхийда вале. ШоллагӀдар хул хьонеи сагаи АллахӀаи юкъе доацаш. Нагахьа санна из сагаца хоттаденна дале, нагахьа санна рузкъа лочкъадаьд цо, е масала цун сийна тӀакхийдав из. Из саг къинтӀера ваккха везаш ва из. Рузкъа лочкъадаь дале, нагахьа санна цун рузкъа дӀале дезаш ва из. АллахӀаи сагаи ма из юкъе деце, тӀаккха цӀена АллахӀага тоба де дезаш ва из. Масала, саго, кхо сагара рузкъа лочкъадаьд цо. ТӀаккха дехкеваьнна ва из. Дехкевалар кхоачам бац, из ший хьалочкъадаь дола рузкъа нахаца сага дӀале дезаш ва из. ТӀаккха нах цхьабар тайп-тайпара хул, кхетадеш хул, кхетадеш хул. Нагахьа санна саг кхетаде аьнна из хеташ веце, цхьа саг оттаваь, дийша нах фу йоах, цхьа саг оттаваь, цхьа тешаме вола саг. Из цхьан саго хьогара лочкъадаьдар, иштта хьона дӀале аьнна, шоана дӀале деза цунга из. Цох цхьа зе хьахургдоацаш тайпара. Е масала, из ший ахча лочкъадаь вола саг, моцагӀа лочкъадаьд цо из хьалха, из саг веннав, из ахча долаш вола да веннав, тӀаккха фу де деза? Дийшача наха йоах, из ахча цун варисашта, цун тӀехьабиса, цун цӀен ахӀлой царна дӀалургда цо из йоах. Нагахьа санна цӀен ахӀлой бац сага. ТӀаккха фу дергда цо? ТӀаккха из ахча Даьла наькъа тӀа, цо венна волча сага тӀера дӀалургда цо из, цун маьл хургболаш. ХӀана аьлча АллахӀа хӀама хой из цох ӀацӀенваларга. Цу сага, из веннача сага цох, цун маьл хургба цох. Иштта вайнаха, бусалба наха юкъе даьржаш къинойх къа да бусалба сага гӀийбат дар. Цу гӀийбата тоба даьчул тӀехьагӀа мишта цӀенвала веза цох? Дийшача наха йоах, нагахьа санна, цхьабола дийшача наха аьннад, обязательно важиб да аьннад сага, дӀа а ваха, аз хьо иштта гӀийбат даьдар, иштта къинтӀера вала сона, цунгара хьадехар, из обязательно да аьннад цхьачар. ДукхагӀбола дийшача наха йоах, нагахьа санна, из саг кхетаргволаш вале, цхьавола саг хул цхьа кӀаьда волаш, цхьа вирс воацаш, дӀааьлча кхеташ волаш. Нагахьа санна из кхетаргволаш вале, цу сага дӀаала деза, хьажал, аз иштта хьо гӀийбат даьдар, иштта къинтӀера вала сона, къинтӀера вала деха деза. Нагахьа санна саг кхетаргволаш веце, дӀааьнначул тӀехьагӀа кхы а доккха цо зе хьахургдолаш дале, цу сагага Даьлагара гешт дар деха деза. Цунга хӀама дац цо оалаш, Даьлагара гешт дар деха деза. Из ше во вийцаш вола нах бий, царна хьалхашка из могаве веза цо. Из къинтӀера баха беза цо. БиълагӀа бола бехкам ба: العزم على ألا يعود. Цу саго чӀоагӀо яр, ше тоба даьчул тӀехьагӀа из къа юха хьадергма дац из аьнна цо чӀоагӀо яр. ПхелагӀа бар: أن تكون التوبة وقت قبول التوبة. Из пхелагӀа бола бехкам ба, пхелагӀа условие, из тоба ший хана из дар. ХӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу Муса аль-АшӀари цу хьадисага. عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. АллахӀа ший къахетам боаржабу хьона, ший гешт дар доаржаду хьона цу бийсанна дийнахьа къинош даь волча сага. Цу кхы дийнахьа къинош даь волча сага цунна гешт дар долаш. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Иштта АллахӀа ший къахетам, ший гешт дар, ший къахетам боаржабу хьона цу дийнахьа бийсанна къинош даь сага гешт дар долаш. حتى تطلع الشمس من مغربها. Из малх Ӏочубужача моттиге, малх бужаре, малх хьалбаллалца. Из фу яхар да аьлча, йоккха я белгалонех белгало я из, кхоана къематди хьатта белгалонех я из. Малх Ӏочубужача моттиге, малх хьалбаьлча, саго даь тоба пайдана дац, е цо дилла иман пайдана дац. Цхьавола саг хул, хьай леладеш дола хӀама дӀадаккха, хьай леладеш дола къинош тоба де аьнначул тӀехьагӀа, ер дӀадаккхар-м дукха хӀама дар де дезаш. Ер-м хайра хӀама дац яхаш, ше деш дола къинош, валлахӀи, цох ладувгӀа ца беш, эрсий меттала аьлча, серьёзно хӀама хетац цох. Амма бакъда АллахӀа йоах Къуръан чу: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Мискъал заррат миссел, цхьабола муфассирунаша цун маӀан даьккхад, зӀамига зунгат миссел хьаяьш Ӏамал, дика Ӏамал бӀаргагургья аьнна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа: ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Иштта хьаяьш Ӏамал, зунгат миссел хьаяьш во Ӏамал, из бӀаргагургья цунна аьнна. Иман тӀем долаш сага, ший Ӏамал хьаеш во Ӏамал кӀезига яр аьнна хьае йиш йолаш вац, цох гаьнавала веза. Ӏамал дика ма ярий, мел кӀезига из яле, Ӏамал дика йолаш Ӏамал, из хьае хьажа веза. АллахӀа йоах Къуръан чу: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Оаш массанеца хьай иман дилла нах АллахӀага, хьай иман дилла нах АллахӀага тоба делаш оаш. لعلكم تفلحون, тӀаккха даькъала хургда шо. Иштта АллахӀа йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Хьай иман дилла нах, оаш АллахӀага тоба делаш, шоай тоба цӀена деш, цӀена Даьла духьа тоба делаш. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات. ТӀаккха АллахӀа шун къинош гешт дергда шоана. ТӀаккха ялсмале дӀачудугаргда шо цо. Иштта АллахӀа йоах Къуръан чу: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Боккъала АллахӀа тоба деш бола нах дукха безаргба шоана, аьнна йоах. Иштта ше хьадеш дола къинош цӀенлуш бола нах, уж дукха безаргба шоана, аьнна йоах АллахӀа. Абу ХӀурайрата йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Даьла Элча хезар сона, صلى الله عليه وسلم, оалаш: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, валлахӀи, аьнна дув биа. Боккъала аз АллахӀагара гешт дар ма дех аз, АллахӀага тоба ду аз дийнахьа 70-за дукхал, 70 раз дукхал, дукхагӀа тоба ду аз, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из белгалдоахаш Ӏаламнаха йоах: Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, маӀсум ва из. Из къинош деш мишта ва из, АллахӀа къинош лораваь ва из. Сенна да из аьлча, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сенна аьнна белгалдоахаш Ӏаламнаха: تعليما لأمته. Ший уммат Ӏомадеш. То есть цу уммато АллахӀагара гешт дар дехар дукха дергдолаш, тоба дар дукха дергдолаш. Иштта кхыдола риваятага, Муслима дийца риваятага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله, хӀай нах, АллахӀага тоба делаш, واستغفروه, иштта цунгара гешт дар дехалаш, فإني أتوب في اليوم 100 مرة, аз дийнахьа 100-за тоба ду шоана, аз йоах, 100-за гешт дар дех шоана аз. Цу хьалхарча хьадисага белгалдаьккхадар 70-за аьнна, 70 раз. ШоллагӀча 100-за аьнна, 100 раз аьнна цо. Из хӀана аьлча, дийшача наха йоах, именно из миссел де деза аьнна дац шоана, аз йоах. Просто дукха АллахӀа, дийнахьа саго АллахӀага дукха тоба дар да шоана, аз йоах. 100, 200, дукха ший вӀаштӀехьа ма дола дукха тоба де дезаш ва бусалба саг. عن أنس بن مالك, Анас бин Малика дувц: لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه. АллахӀа геттара чӀоагӀа гӀадвуд хьона ший лаьво тоба даьчул тӀехьагӀа. Сенал чӀоагӀа гӀадвода, хьанал чӀоагӀа гӀадвода из аьлча, من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة, шух цхьаннега цхьан нийсача аре виса, вала цхьаккха хӀама доацаш, ший тӀавагӀаш йола инкал яле, и говр яле цунцани, فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه. Цу инкала тӀа цун даар, цун малар, цун деррига вахар цу инкалца. Цхьаккха саг орца валаш йоацаш цу метте виса, укхаза деррига хӀама, деррига цун малар, даар, деррига хӀама цу инкалца, из инкал ядай цох. فأيس منها, тӀаккха цо дог дилла, فأتى شجرة فاضطجع في ظلها. ТӀаккха цхьа га йолаш хьа а вийна, цун Ӏинкъала дӀавижа-вижа из саг. قد أيس من راحلته, ший из дӀаяха йолча инкала цох дог дилла, всё, хӀанз орца вала саг вац, хӀанз иштта вусаргва-кх со аьнна, дог дилла, иштта дӀавижав из. فبينا هو كذلك إذا هو بها قائمة عنده. Иштта из волаш из юха хьакхийттачул тӀехьагӀа, сомаваьнначул тӀехьагӀа, из дӀаедаь йола инкал цун юхе кораяьй цун. Из кораяьчул тӀехьагӀа, فأخذ بخطامها ثم قال, из хьа а лаьца, ثم قال من شدة الفرح, сел чӀоагӀа гӀадваха: اللهم أنت عبدي وأنا ربك, аьннад цо. Я АллахӀ, хьо са лай ва, со хьа Даьла ва, аьннад цо. أخطأ من شدة الفرح, сел чӀоагӀа гӀадваха гӀалат ваьннав из. Мотт хьалтӀаихка. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цу сагал чӀоагӀа гӀадвода, йоах, АллахӀ, къа даь волча саго тоба даьчул тӀехьагӀа. Из Муслима дийца хьадис. ДӀахо, عن عبد الله بن عمر, Ӏабдуллахь бин Ӏумара дувц: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. АллахӀа лай саг, АллахӀа ший лай волча сага тоба къоабалду хьона, ما لم يغرغر, цун валар хьатӀакхаччалца, цун са лакхе кхачачул тӀехьагӀа, хӀанз-хӀанз из лергва яхаш, цо тоба къоабалделча, цо тоба даьчул тӀехьагӀа тоба къоабалду хьона, йоах. Тирмизе дийца хьадис да. عن أبي هريرة والذي نفسي بيده. عن أبي هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оалаш хезар сона. والذي نفسي بيده, сай дегӀ кара долаш вола АллахӀ дув буъ аз, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لو لم تذنبوا لذهب الله بكم. Оаш нагахьа санна шо къинош деш децаре, АллахӀа шо дӀадаьха-даьха, ولجاء بقوم يذنبون, къинош деш бола нах хьабоалабергбар шоана АллахӀа, йоах. فيستغفرون الله فيغفر لهم. ТӀаккха цар АллахӀагара гешт дар дехаш, шоана АллахӀа, царна АллахӀа гешт деш. ХӀара вола саг, хӀара адам тӀехьа хьавола саг, хӀара бусалба саг, из къа деш ва. ХӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьайоах. عن أنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ХӀара адам тӀехьа хьаваьнна вола саг, из гӀалат волаш ва, из къа деш ва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ва царех дикагӀбараш, из къа деш бола дикагӀбараш малаш ба аьлча, التوابون, тоба дераш ба, йоах. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Цхьа лай ва, цхьа бусалба саго цо къа даьчул тӀехьагӀа цун дег тӀа Ӏаьржа тӀадам оттабу, йоах. Ӏаьржа тӀадам оттабу яхар фу яхар да цхьа иштта? Вайна бӀаргагуш дац из, цхьа гӀийбат, вайна къайладаьккха хӀама да из АллахӀа. МаӀанга долаш, цун дог бӀехлу яхар да из. Цо из къа даьчул тӀехьагӀа цун дег тӀа Ӏаьржа тӀадам оттабу, йоах. فإذا هو نزع واستغفر وتاب صقل قلبه. Нагахьа санна ше хьадеш дола къинах дехке а ваьнна, цо тоба даьчул тӀехьагӀа из дог ӀоцӀенлу цун, йоах. وإن عاد زيد فيها حتى تعلو قلبه. Нагахьа санна цо цхьа къа даьчул тӀехьагӀа юха, юха, юха цо къа деш хилча, из дог Ӏаьржлу цун, йоах. وهو الران. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, из ран яха хӀама, йоах, цу дега тӀа уйжа ран я из, йоах. Из ран фу я аьлча, АллахӀа Къуръан чу хьаяьй, хьадаьд из аят: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Цу кераста наха цар дегамашка, цар дегашка тӀадижар хьона, мукъ тӀадижар шоана, йоах. Ржавчина, мукъ тӀадижар шоана, йоах, цар дегашка. ХӀана, фу бахьан долаш? Цар хьалийле Ӏамалаш бахьан долаш, хьалийле во Ӏамалаш бахьан долаш, цар дегашка мукъ тӀадижа, йоах Пайхамара, АллахӀа عز وجل. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах, из ран я из, йоах, цу сага, нагахьа санна цу саго дукха къинош, цо керда доагӀаш хуле, цо тоба ца деш, къинош дӀалатташ хуле, из ран ӀотӀайожаргья цунна, йоах. Цхьабола нах оал-кх, со АллахӀах кхер, са АллахӀах кхер дег чу да, валлахӀи, Ӏамал хьаеш хилац из, валлахӀи, хӀама деш хилац. Царна духьала Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم, цу наха духьала. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, дӀаьха хьадоагӀаш да хьадис, хьадис чакхдоалача: ألا وإن في الجسد مضغة, дегӀа чу цхьа дулх чӀегилг я шоана, йоах. إذا صلحت صلح الجسد كله. Из тоаенначул тӀехьагӀа, из меттаенначул тӀехьагӀа деррига дегӀ хьаметтаденна дӀаотт шоана, йоах. وإذا فسدت فسد الجسد كله. Нагахьа санна из талхачул тӀехьагӀа, из дулх чӀоагӀа талхачул тӀехьагӀа деррига дегӀ талх шоана. ألا وهي القلب, из фуд аьлча, из малагӀа дулх чӀоагӀа да аьлча, дог да шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Укхаза Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдоахаш фуд? Нагахьа санна сага дог цӀена дале, то есть саг, АллахӀа из дог дег чура кхераш вале, цун Ӏамалашца хьагургда из, цун дегӀа маьждигашца хьагургда из. Амма бакъда, со АллахӀа кхераш ва, АллахӀа аьнна долаш дола хӀама деш вац из, е ламаз деш вац из, е хиджаб тӀаювхаш яц кхалсаг, масала, АллахӀа кхера яхар пайда дац. АллахӀа кхераш, нагахьа санна из кхалсаг АллахӀа кхераш яларе, цун цо хиджаб тӀаювхаргьяр, цун дегӀа, цун Ӏамалашца хьагургдар из. Анас бин Малика йоах. Оаш цхьацца Ӏамалаш ю, йоах Анас бин Малика, шоана гарга цхьа иштта керта болча чо бий, цул зӀамига хет шоана из, йоах. Цхьа дош ца хеташ цох, ер-м хайра хӀама дац яхаш. إن كنا لنعدها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من الموبقات. Нагахьа санна тхо уж даларе, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, заман чухь тхона уж зӀамига къинош, саг гӀалгӀа кхоачаш къинош хетар тхона уж, йоах. Даккха да къинош санна хетар тхона уж, йоах. قال عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه في أصل جبل يخاف أن يقع عليه. Иман дола вола сага ше хьадеш дола къинош мишта хет аьлча, сина тара хет аьлча, бокъонца ше цхьа лоам кӀал латташ санна, из лоам шийна ӀотӀабужар кхераш санна хет шоана, хет йоах иман дола вола сага ше къинош деча хана. Из къинош дагадоалаш. وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب وقع على أنفه قال به هكذا فطار. Амма бакъда, из дукха къинош хьалеладеш вола саг, бесаг, фасикъ вола саг, дукха, дукха къинош хьадеш, валлахӀи, тоба ца деш вола саг, цунна мишта хет аьлча, ше хьалеладеш дола къинош, бокъонца ший меже ӀотӀахайна болаш моз бий, цунна тара хет шоана из, йоах. Из цо дӀаэккхабеш, цхьа хайра хӀама хетац цунна, йоах. ТабиӀи вола, табиӀин цхьа дийша имам хиннав Билал бин СаӀд ад-Димашкъи яхаш. Цо йоах: لا تنظر إلى صغر الخطيئة ولكن انظر من عصيت. Хьо ма хьажалахь, йоах, хьай деш дола къа зӀамига ма дийр аьнна, из хьаде ма хьажалахь, йоах. Из зӀамига ма хеталахь, йоах. Амма бакъда сенга хьажа веза хьо? Хьо хьажалахь, йоах, хьай хьанех Ӏаьса вола. Хьай АллахӀа Ӏаьса вола хала тхона, йоах. ТӀаккха мишта лоравала веза къинош, уж къинош дергдоацаш фу де деза аьлча, Ибн аль-Къаййим яха Ӏалам саго йоах, رحمه الله, цо белгалдаьккхад цу къинош самукъадаккха деза. أحدها, цар хьалхардар да, علم العبد بقبحها. Цу лаьв волча сага, цу бусалба сага хар из къа, из беха хӀама дерг. АллахӀа из хьарам даь хӀама бахьан долаш. ХӀана аьлча, وأن الله إنما حرمها ونهى عنها. АллахӀа из хьарам даьд, цо из ма де аьнна юхатеяв. Цудухьа хьалхара бахьан из да, йоах, бусалба саго из къа дергдоацаш. السبب الثاني, шоллагӀдар, خوف الله وخشيته. АллахӀа саг кхерар да, йоах. АллахӀа саг кхерар, шийна Ӏазап лургдар кхерар. ХӀана аьлча, АллахӀа Ӏилма массо а метте да. Миччахьа ма хьо ца хилара, АллахӀа цхьаккха тайпара къайлавоалавац саг. Наха из къайлавоале, цхьабола нах хул, масала, вайцига даьржа да из, кхы бусалба наха юкъе даьржа хӀама да из, наха дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа уж къинош хьалеладар. Вай цхьа масал доаладича, АллахӀа лакха дола масал да-кх, хӀана аьлча, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀа тара цхьаккха хӀама дац, йоах АллахӀа. Нах дика кхетабовлаш вай цхьа масал доаладе. Масала, саг цхьан комнате дӀачувелла, цхьан комнате нийсвеннав из, цу чу камера йоаккх. Цу камера йоаккхаш хилча, цу саго къа да дарий аьлча, хӀара саго шийга хаьттача ховргда-кх, къа да дар цо е да дацар цо. Да дацар, хӀана аьлча, наха ше гучавалар деза дацар. Амма бакъда АллахӀа наха хьона де вала хӀама дац. Хьо жожагӀате вахийта болаш бац уж, е хьо ялсмале вахийта цхьаккха низ кхоачаш бац уж. Амма бакъда АллахӀа хьа къинош бахьан долаш хьо жожагӀате вахийта йиш йолаш ва, Ӏа тоба даьчул тӀехьагӀа, хьо дехкеваьнначул тӀехьагӀа, хьо ялсмале дӀачувахийта низ кхоачаш ва. Иштта, кхоалагӀа дола бахьан да الحياء من الله عز وجل. Цу лаьва, цу бусалба волча сага цун эхь хетар. АллахӀа цун эхь хетар. АллахӀа хьалха из къа хьаде эхь хетар. ХӀана аьлча, из масала ше вахаваьчул тӀехьагӀа, из масала ше могаш, маьрша волаш, укх дунен тӀа ваьккхачул тӀехьагӀа, из масала ниӀматаш долча, уж къинош хьалеладе цун эхь хетар да, йоах. ДӀахо, цул тӀехьа дола бахьан да محبة الله سبحانه وهي من أقوى الأسباب في الصبر عن مخالفته ومعاصيه. ДиълагӀа дола бахьан да из АллахӀ дукха везар. Из АллахӀ дукха везар, из Ибн Къаййима йоах, эггара чӀоагӀа дола бахьан да хьона из къинош ца де аьнна, из къинош юхакхета аьнна. ДӀахо مجانبة الفضول في مطعمه ومشربه وملبسه ومنامه واجتماعه بالناس. ПхелагӀа дола бахьан, совдаьннача духьа мара саг гаьнавалар да хьона, йоах. Совдаьнна, масала, даар дале, е малар дале, е тӀадувхаш бола гӀирс бале, тӀаювхаш хӀамаш яле, е, масала, في منامه, е наб яле, واجتماعه بالناس, нахаца дукха лелар дале. ХӀана аьлча, масала, нахаца хьа дукха вӀашагӀветталуш хилча, нахаца Ӏа дукха къамаьл деш хилча, де дезе, ца дезе, Ӏа къамаьл деш хилча, цхьа къа ца доалаш Ӏетт саг. Вай яхар дац, масала, дарсаш дале, е цхьа пайда болаш дола къамаьл дац вай яхар. Пайда боацаш нахаца дукха къамаьл дар, из къа дужара бахьанех бахьан да из. Иштта къаьстта кагийча наха, ومن أعظم الأشياء ضررا على العبد بطالته وفراغه. Саг бездельник хилар, цо вала Ӏамал, вала деш хӀама доацаш цӀагӀа вагӀаш хилар, из бахьанех бахьан да хьона, йоах, из къинош хьалъергьяр. وفراغه, из саг мукъа хилар да хьона, йоах, из зӀамсаг мукъа хилар. ХӀана аьлча, дӀахьежачул тӀехьагӀа вала деш хӀама доацаш, цӀагӀа багӀаш е бийсанна арабувлаш, эйла-кхела, иштта лелаш хул дукха болаш, ший ха йолаш ба кагий нах. Ший цхьан хӀаманца занять веза хӀара бусалба саго. Ӏилма дале, Ӏилма Ӏомадаь дале, ший болх бале, цӀагӀа хинна ца вагӀаш. Цул тӀехьагӀа йоах Ибн аль-Къаййима, тӀехьара бахьан да хьона, йоах, из къа хьа ца деш хьо Ӏийначул тӀехьагӀа хьа иман дӀачӀоагӀдалар да хьона, йоах. ХӀара саг вузавий, нагахьа санна цхьа къа де воалл из, цӀена Даьла духьа юхакхийтта, из къа дергдац аз аьнна, из юхакхийттачул тӀехьагӀа цу саго зувргда ший иман чӀоагӀлуш. Ший иман дӀачӀоагӀлуш. Иштта хӀара из къина юха мел кхеттача хана иман чӀоагӀлуш, чӀоагӀлуш, чӀоагӀлуш дӀаоттаргда из. АллахӀа йоах Къуръан чу: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, дӀаала, йоах, хьай са лай, аьнна. Шоай дегӀамашта зе даьш бола са лай, аьнна. То есть къинош даьш бола, шо къинош даь бола нах, аьнна. لا تقنطوا من رحمة الله, оаш АллахӀа къахетамага дог ма диллалаш, аьнна. АллахӀа гешт дергдац сона, аьнна, ма Ӏелаш, йоах. إن الله يغفر الذنوب جميعا, боккъала АллахӀа деррига къинош гешт деш ва шоана. إنه هو الغفور الرحيم, АллахӀа гешт деш ва шоана, къахетам беш ва шоана. Абу ХӀурайрас дийцача хьадисага йоах: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Са уммат деррига гешт деш да шоана, шоай къинош гучадоахаш мел воацар. Малаш ба уж аьлча: وإن من الجهار أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح. Цхьа къонахчо бийсанна цхьа Ӏамал яь, цхьа къа даь, тӀаккха Ӏуйранга из ваьнначул тӀехьагӀа цу бийсанна даьча дукха АллахӀа къайла хьоц. وقد ستره الله تعالى فيقول. АллахӀа цу бийсанна даь къа къайладаьккхад, цу нахала ваьккха вац, масала. ТӀаккха цу саго оал ший шоллагӀча дийнахьа, ший Ӏуйранга ваьнначул тӀехьагӀа: عملت البارحة كذا وكذا. Ший наха дӀадувцаш, цу бийсанна ер дар аз, ер дар аз яхаш, ший даьча дукха къинош дӀадувц. Цхьацца бола нах хул-кх уж, аз ер даьд, аз вож даьд яхаш, ший даьча дукха къинош доккхий деш, ший цхьа доккха хӀама даьд аьнна дувцаш. وقد بات يستره ربه. Амма бакъда цо дӀадийца дийцаре, АллахӀа из къа гуч ца доаккхаш дутаргдар цунна, йоах. ХӀана аьлча бийсанна АллахӀа витав из гуч ца воаккхаш. ТӀаккха ший нахага дӀадийцачул тӀехьагӀа АллахӀа иштта хьагучавоаккх из. Ший мотт бахьан долаш саг хьагучавоаккх. Иштта ва хьадис дола цхьа къисса, цхьа дувцарах дувцар да. Ӏикримат бин Джахьл, Ӏикримат бин Аби Джахьл яхаш, Абу Джахьла воӀ хиннав Ӏикрима яхаш. Из мала хиннав аьлча, кераста саг хиннав из, мушрик хиннав из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа моастагӀал леладаь, цунна духьал тӀом баь, цунна духьал гӀазот даь, меттаца цун яппараш даь саг хиннав из. Цу Абу Джахьл яхача, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эггара чӀоагӀа вола моастагӀал леладаьчун цун воӀ хиннав из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа, из Макка цо хьаяьккхачул тӀехьагӀа, валлахӀи, аьннад цо, укх лаьтта вахаргвац со сай, то есть из Абу Джахьл вийнаш вола лаьтта вахаргвац со, аьннад цо. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхераш хиннав из, ше вувргва ма вий аьнна кхераш хиннав, хӀана аьлча Пайхамара цо низ чӀоагӀа хиннаб, Пайхамара цо низ чӀоагӀа хиннаб, ше вувргва ма вий аьнна цо кхеравенна, вадав из, فانطلق يركب البحر, цхьа кема тӀа тхайна вад эттав из Яман мехка. ТӀаккха цу Ӏикримат яхачун цун сесаг хиннай, цун фусам-нана хиннай, цо иман диллад, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамарца иман диллад цо. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вагӀаш, Пайхамар вадав из саг, из Ӏикримат вадав, цун фусам-нана Пайхамара дӀачуяха, صلى الله عليه وسلم, цо аьннад, иштта Ӏикримат вадав, хьо кхеравенна Ӏа ше вувргва ма вий аьнна. فأمنه аьнна, маьрша вита из аьнна дийхад цо Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: هو آمن. Маьрша ва-кх из аьнна витав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. То есть вугаргвац из аьнна цо. ТӀаккха араяьнна, ший мар мичав хьажа араяьннай из, из дӀавахалехьа, цунна тӀехьа яхай из. ТӀаккха аьннад цо, цун фусам-нана аьннад ший марага: قل لا إله إلا الله аьнна. Шахьадат доаладе аьннад цо, لا إله إلا الله ала аьннад цо. Иман дилла аьннад цо. Икримата хьалхара юхакхийттав из: ما هربت إلا من هذا, цох водаш ма вий со аьннад цо. ТӀаккха ший АллахӀа, ший иман дилла тугаш хиннавац из, АллахӀ, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший вугар кхераш хиннав из. ТӀаккха цун фусам-нано дӀадийцачул тӀехьагӀа юха хьавенав из. Из фусам-нана яхий из ваха эттачул тӀехьагӀа, хьо кераста саг ва аьннад цо, цо яхаргьяц аьнна. Иман дилла деза аьннад. ТӀаккха Пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم, дӀаваха-ваха, дӀабахаб уж. Пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم, дӀавахачул тӀехьагӀа шахьадат доаладаьд цо Икримата. فإني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله аьннад цо. Бокъонца аз тешал ма ду АллахӀ мара шийна Ӏибадате хьакъ долаш Даьла ца хиларе, Мухьаммад цун элча, цун лай хиларе, шахьадат доаладаьд цо. فسر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо шахьадат доаладар бахьан долаш гӀадвахав из. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, саго иман диллачул тӀехьагӀа гӀадводаш хиннав из. Мел чӀоагӀа ший моастагӀал леладаь дале а, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, куц хиннад, цо иман диллачул тӀехьагӀа Даьла духьа, шийна даьр дита-дита гӀадводаш хиннав из сага. ХӀара иман дилла вола саг иштта хила веза. Саго цхьан саг дехке ваьнначул тӀехьагӀа, е саго тоба даьчул тӀехьагӀа, е иман диллачул тӀехьагӀа гӀадводаш хила веза. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: Ӏа согара цхьа хӀама деха ма дац, аз хьона денна денна ма аьннад цо. Хьайна ловр деха, деха аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Икриматага. Из миссел шийна моастагӀал леладаь вола саг, хьайна ловр деха, деха аьннад. ТӀаккха цо дийхад: فإني أسألك أن تستغفر لي. Сона гешт дар, АллахӀагара сона гешт дар деха аьнна дийхад цо. Гешт дар деха аьнна дийхачул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунна дуӀа даьд: اللهم اغفر له аьнна, цо мел леладаь дола къинош, цо мел леладаь моастагӀал, цун мел яппараш гешт делахь са аьнна, гешт дар дийхад цо Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо аьннад цу Икримата. Из Икримат мишта хиннав аьлча, рузкъа долаш хиннав из, низ болаш хиннав из. Хьа моастагӀа волча хана, аьннад цо, кераста волча хана, хьона духьала бусалба нах АллахӀа наькъа тӀара юхабаха аьнна, аз рузкъа дӀаэттадар, аьннад цо. ВаллахӀи, аьннад цо, хӀанз кхы а шозза дукхагӀа рузкъа дӀаэттаргда ма дац, аьннад цо, АллахӀа наькъа тӀа, АллахӀа наькъа тӀа гӀазот ма дац, аьннад цо. Хьона духьала волча хана, со кераста волча хана гӀазот даьдар аз, аьннад цо, хьона духьала. ХӀанз, валлахӀи, шозза чӀоагӀа гӀазот дергда ма дац аз АллахӀа наькъа тӀа, аьнна, чӀоагӀо еннай цо. Дув биаб цо. ТӀаккха хьадувц из Икрима, Йовмул Ярмук, Ярмук яхача тӀема тӀа веннав из. Мишта веннав аьлча, Халид бин Валида сабар де, фу леладу Ӏа, сол чӀоагӀа из ма де яхашкахьа, хӀаьта юха ца воаллаш, чӀоагӀа гӀазот даь саг дӀакхелхав из. ДӀакхелхачул тӀехьагӀа цун дегӀа тӀа кораяьннай 70-70-нел дукхагӀа чов кораяьннай цун дегӀа тӀа. Из миссел цу моастагӀаша, цу кераста наха цунна зе даь. Иштта бусалба наха Ӏомадеча, Ӏомадеш дӀадоалаш дола дуӀа да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Саййидул истигъфар аьнна цӀи яьккха ший, АллахӀагара гешт дар дехаш дола дуӀашта юкъе аьла да из аьнна, эггара чӀоагӀа дуӀа да из аьнна. МалагӀа дар из аьлча: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Я АллахӀ, хьо са Даьла ва-кх, со хьакхелла, сона Ӏунал деш, сона рузкъа лоаттадеш са Даьла ва-кх хьо. لا إله إلا أنت, хьо воацар шийна Ӏибадат де йиш йолаш кхы Даьла вац. خلقتني, со хьакхеллав Ӏа, وأنا عبدك, со хьа лай ва-кх. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت, Ӏа яьча чӀоагӀон тӀа со сай низ мукъагӀа дӀалатташ ва-кх, Ӏа сога де аьнна дола хӀама хьадеш, ма де аьнна дола хӀама ца деш. ما استطعت, сай низ мукъагӀа, хӀана аьлча АллахӀа низ, сага низ ца кхоачаш хӀама тӀадилладац. أعوذ بك من شر ما صنعت, аз хьогара лоралур дех сай хьадаьча дола къинойх, лоралу со хьоца, аьннад цо. أبوء لك بنعمتك علي, аз хьона даьча дола ниӀмата мукъарло ду аз, аьннад цо. Признавать ду аз Ӏа сона даьча дола ниӀмат. وأبوء لك بذنبي فاغفر لي. Сай даьча дола къа мукъарло ду аз, аьннад цо. Даьча дола къинош цогӀа, из признавать ду аз, аьннад цо. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Я АллахӀ, сона гешт делахь, бокъонца къинош гешт дер хьо мара вац, аьнна, иштта дуӀа даьд цо. Иштта дуӀа ду, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. Нагахьа санна из дийнахьа аьнна, дог, цох дог тийшта вола, дуӀаш хьа мел лоархӀаш хӀама дог тийшта вола, аьнна вола саг, Бийса хьатӀаяьлча, бийса венначул тӀехьагӀа из саг ялсмале гӀоргва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. Иштта бийсанна из аьнна, цо дог тийша волаш, шоллагӀа ди хьатӀаяьлча из саг венначул тӀехьагӀа из саг ялсмале гӀоргва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо, عن أبي بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъа дувц, أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم, цо Даьла Элчанга аьлар аьнна: علمني دعاء أدعو به في الصلاة. Цхьа дуӀа хьех сона, хӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, аз ламазгахь дешаш долаш. Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: قل, ала аьнна: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Я АллахӀ, сай дегӀа дукха зе даьд-кх аз, дукха къинош даьд-кх аз, ала, йоах. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Къинош гешт дер хьо мара вац-кх, я АллахӀ. فاغفر لي مغفرة من عندك. Сона хьай гештерца, хьай къахетамца сона гешт делахь, я АллахӀ. وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Къахетам белахь сона, я АллахӀ. Боккъала хьо гешт деш ва хьо, къахетам беш ва хьо. Из Бухарис хьадис да. ТӀаккха чакхдалалехьа цхьа хӀама хьоаде ловр сона, вайна юкъе даьржа, къаьстта вайнаьха юкъе даьржа, хӀанз бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа Раджаб бутт бахьаргбоагӀаш. ТӀаккха ши-кхо бутт дӀабаьлча, мархий бутт бахьаргбоагӀаш, Рамадан бутт. ТӀаккха нах фу ду, хӀанз вайна юкъе даьржа да из, кхо бутт марха лацар. Цхьацца ба дийша ба яхаш, нах царна белгалдоахаш, из лаца беза яхаш, царга дувца-дувцаш, нах хьежа башха хул, шоаш чӀоагӀа боккха маьл кхоачашбе яхаш. ХӀана аьлча, цу наха цар дӀадувцандаь. Амма бакъда, вай хьажачул тӀехьагӀа, вай тахкачул тӀехьагӀа, из мархий бутт, из Раджаб бутт кхаба беза аьнна хьадена цхьа хьадис дац, сахьихь долаш, достоверно долаш, шийца, шийна тӀатовжаш йолаш цхьа хьадис дац. Е виъ мазхӀаба, аш-ШафиӀи, Хьанбали, Абу Хьанифа, Малика, царех, цар жайнашка цхьаннахьа дац. Амма бакъда сацар фуд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу ШаӀбан бутт цо кхабар, кхоабаш хилар. Эггара дукха бу, берригаш кхоабаш хиннабац цо из, дукха деза денош кхоабаш хиннаб цо, из сацар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда Раджаб бутт кхаба, цо кхабар аьнна сацар дац. Цар наха хьакхувлаш цхьацца хьадисаш да, цхьаццадараш хьоадергда вай чакхдалалехьа, хьалхара хьадис да. Цо из кхаба беза яхаш хьакхувлаш хьадис да. Цар хьа мел хул хьадис геттара гӀийла да, е мавдуӀ да, то есть наха шоайгара юкъе даьккха придуманный хьадис да. Хьалхардар да: إن في الجنة نهرا يقال له رجب، ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل، من صام يوما من رجب سقاه الله من ذلك النهر. Ялсмале чу цхьа тоатал да, то есть цхьа речка да, يقال له رجب, Раджаб яхаш, то есть Раджаб яхаш речка да, йоах. Цун хий мишта да аьлча, шура цул кӀайгӀа да из, йоах. Чам мозал мерзагӀа да из, йоах. Цо цхьа ди кхаба волча сага, سقاه الله من ذلك, то есть Раджаб бетта цхьа ди кхаба волча сага вий, АллахӀа из хий молла дергда цунна яхаш хьадис да дувцаш. Из хьадис вай хьажачул тӀехьагӀа даӀиф да. ГӀийла хьадис да из. ДӀахо иштта дувцаш да хьадис да: فضل شهر رجب على الشهور كفضل القرآن على سائر الكلام. Цу Раджаб бетта дозал мишта да аьлча, Къуръани кхыдола бетташ санна лакха да из, лакха ба из бутт, цун безагӀа ба из, мишта аьлча, Къуръани кхыдола къамаьл лакха долаш санна яхаш, из хьадис да дувцаш. Из мавдуӀ да. Из вообще Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха хьабена никъ бац, наха шоайгара арадаьккха хьадис да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀакхелла. Ибн Таймийята иштта кхыдола дукха хьадис да, царга, цар хьа мел долаш хьадис е мавдуӀ да, е даӀиф да. То есть е гӀийла да из, слабый да из, е выдуманный да из. Ибн Хьаджар аль-Аскъалани яхаш Ӏаламсаг ва. Цо дийшача наха, из кхо бутт, мархий бутт кхаба беза яхаш дийшача наха, из лоархӀа-лоархӀаш Ӏаламсаг ва. Цун жай да تبيين العجب بما ورد في فضل رجب яхаш, цо яздаь жай да, цо белгалдоаккх фуд, цу Раджаб бетта хьадаьккха тамашийна дола хӀамаш, наха дувцаш тамашийна дола хӀамаш белгалдаьккхад цо. Ибн Хьаджара йоах: لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه ولا في صيام شيء منه معين ولا في قيام ليلة مخصوص فيه حديث صحيح يصلح للحجة. Цу Раджаб бетта марха кхаба деза аьнна, е определённо укх дийнахьа марха кхаба деза аьнна, е бийса лорае еза аьнна, бийса ламаз де деза аьнна, цхьаккха хӀама хьадена дац йоах цу Раджаб беттагахь. Бахьанца из кхо бутт марха кхабар из нийса дац, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайна хьийха хӀама дац. Нагахьа санна марха кхаба ловш вий саг, вайна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьийхар фуд, Дауд пайхамар, عليه السلام, цо кхаьбаш да марха да. Цо мишта кхоабаш хиннад? Цхьа ди кхоабаш, цхьа ди дуташ. Нагахьа санна цу кхаь беттал дукха а хул цун из, из массахана иштта дӀаводе. Из ди хьакъоастаеш, цу Раджаб бетта Понедельник, масала, понедельник, четверг кхаба йиш йолаш дий, кхаба йиш йолаш да. Хьакъоаста йиш йолаш дац, Раджаб бетта кхоаб йиш яр, Раджаб бетта кхаба дезаш дий яхар. ХӀана аьлча цар фу дувц? Хьалхарча ди кхаьбача емацал маьл хургба, шоллагӀа ди кхаьбача емацал маьл хургба, 15 ди кхаьбачунна ялсмале чу АллахӀа цӀа дугӀаргда аьнна яхаш, из харц мел дола, достоверно мел дола хьадисаш хьадувцаш нах тувлабеш багӀаш хул. Вай нагахьа санна иштта из даьчул тӀехьагӀа слабо дола хьадис вай тӀадовлаш, вай Ӏамал еш хилча, иштта хьадин хьадис Ибн Маджах яхача Ӏаламсаго, عن ابن عباس, Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа. النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام رجب. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Раджаб бетта марха ма кхаба аьннадар шоана аьнна, хьадис хьадоагӀа. Из даӀиф да, то есть слабый хьадис да из. Но тӀаккха малагӀа дар хьаэца деза вай, нагахьа санна цхьаннена кхаба йиш я йоах, цига слабый хьадис хьадоагӀа, укхаза слабый хьадис хьадоагӀа. Укхаза кхаба йиш яц йоах. ТӀаккха фу де деза саго, саго фу де деза, АллахӀа Къуръан чу белгалдаьккхад: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шоай ца хой нагахьа санна, Ӏаламнаха дӀахатта йоах, дийшача наха дӀахатта йоах. ТӀаккха ма дика да, цхьабола дийша нах кхаба беза йоах, вокхар кхаба безац йоах. ТӀаккха фу де деза? ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад. Иштта хӀана аьлча, иштта белгалдаьккха фу ду саго? ЦӀаваха Ӏа мишта хов из, е кхоабаргдац аз, е кхоабаргдац со оалаш, со цӀаваха Ӏа ха йиш йолаш вац саг, дог дилла. ЦӀендар бакъдар лакхдеш ва из. ХӀана аьлча саг, масала, больнице вахачул тӀехьагӀа цхьа лор волаш вахар, цхьан лоро ер хиннад хьона аьннад, шоллагӀчо волаш кхыдар да хьона йоах. Фу дувц тӀаккха? КхоалагӀвар волаш, виълагӀвар волаш чакхвоал из, дика ва лор лохаш. Иштта ший динца иштта хила везаш ва из. ХӀана аьлча дин керттера да, хьа могашалла да, рузкъал да, деррига хӀамал керттера да дин, важнее да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фу аьннад, фу де деза аьлча, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «عليكم بسنتي», аьнна. Шоана тӀехьа да шоана са сунната тӀехьа дерза. То есть фу де деза тӀаккха саго? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхаьба дий из хьажа веза из? Кхаьба дац. Цун асхьабаша кхаьба дий из? Кхаьба дац. ТӀаккха вай фу ду? Вай из бутт беза бу, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, беза беш тайпа. Цун сахьабаша беза беш тайпа беза бу из. Амма бакъда вайгара хӀамаш юкъедоахаш, вайгара хӀамаш юкъедоахаш, из беза бий, из марха кхаьбий, ер кхаьбаш ер хургда яхаш вай яха бокъо дац, из харц да. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.